RVA shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe kaq svng pà mvrá. Yalvbán nø kàngpè Yesuò ang shíng nvng ang shvwi bóy lvbán wa nán svng tuq ráshà. Dèní høq roq gv̄rshà we gvray jejú kaq svng oqà wàí. Yalvbán tashìlv́m gvray mòngkà 1 tut nv̀mlat nv̀mpvng 14 tut 18 cì kèní 20 cì taq Salem koqkvm Melkisedek nø zidùng nvng bìntì lv́ng vtnà. Mòngkà 2 tut 1 Korintu 11 tut 23 cì kèní 26 cì. Namaqí zidùng nvng gwin yalòng kàgvp èv́m èaqnøng nìnø wedvgvp vkàngpè shìbí lòng svng ang vtv́ng daqì ni høqshaq namaqí dèshvngnøng we íe wae. Luka dvbùshà mòngkà 9 tut 11 cì kèní 17 cì taq vsvng 5000 svng shvv́m we dang íe. Ngà shaqke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdòngø v́l døng nø ngà gø ang vdòngø v́l dønge. Yohan dvbùshv̀ng 6 tut 54 cì. Vpǿ we pèmè vnvm chvng maq vkvt dø paqzí zìdvng vhv́ng ráì rvtø̀ taq gvzà nøtshø̀m dvbùlv́m vl we online internet yv́ng jø̀ngjǿng ni Mother Day, Father Day, angpè angmè angni wa nø gvzá vchvk mvdø̀ng taqkèní dvgùng zíshì shvringshì shvringshì tàò we dang svng yv́ng lúnshìe. Nøtshø̀mlv́m v̄le. Wedøni tiqdvchá dèni Katolik shvngø̀mré taqkèní gø dvciq lvpat ngv̀ng døng we gønshaq v́m aqlv́m í we gvzà shànshér we kàngpè Yesuò ang shing nvng ang shvwi bóyni svng wàì we íe. Nøngmaq rvcv́ngcè lvpat ni vrv̀m taqø kàngpè Yesu ang shing nvng ang shvwi taq vl shànshér we ngòr dvgùng svng vlǿmshaqì kv́mlv́m shvngø̀mré taqkèní dvtú shvngøt we íe. Gvzà vpǿ nø shànshér we kàngpèò ang shing nvng ang shvwi bóyni svng 1264 nǿng taq Saint Thomas Aquinas í dvtú we dang svng shvngø̀mré mè taqkèní vtoshì nø vkvt dø kàngpèò ang sha nvng ang shvwi bóyni svng wàì we íe. Nà nø dvciq dvpvt Melkisedek dvgø̀ng tìø shvrúngshú èíe wa dvgv́mshì bǿì tiqkvt chiqlv́m nø màvl. Shvgún zaywà 110 tut 4 ciq. Melkisedek svng dvgø̀ng tìø shvrúngshú í we kàngpè svng shvbúng shvmat nòe. Melkisedek wa we bø̀ng nø døngman we koqkv́m í nø Salem wa we nø cø̀mzaq mòngzø̀l le wa we lvjø̄m íe. Døngman we nvng mòngzø̀l we dang nø kàngpè Yesu nvng gvzá vbúng rvt kàngpè Yesuò shvrúngshú bv̀nlì nø Yuda dvgø̀ngò shvrúngshú bv̀nlì mvdv̀m té rvnaq we bv̀nlì íe wa lòng svng shvdúm we íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng taq koqkv́m vbì pèí dvgá koqkv́m pungwà pè nvng cvl mvjv̀n gvcvt nò nø dv́ngke bǿà. Cvl mvjv̀n gvcvt dv́ngke bǿà we í nìnø mvjv̀n cǿm we mvdò taqkèní shiqshv̀n nø nv̀nggùn kv́ng pèla svng shøl ò nø dvgá vpǿ we jà gø̀msùngrì svng gø angmaqí lushìe. Angmaqí vshuq waqlv́m go bǿà yv́ng Abraham ang bvdú pè Lot gø vbá we íe. Abrahamí tá bǿà chv̀ng angmaq dvgø̀ng taqkèní vsvng 318 gǿ yelò kvt màdvdvmshaq koqkv́m pungwà pè svng dv́ngke bǿà nø angmaqí lù bǿà rì shvngbe vtvngshì lú nòe. Weyv́ng kèní lodúngì dvgvp Salem mèpvng taq Yerusalem wamà taq taq tuq nø Melkisedek wa tǿshì gǿ nø vhǿm ráì wae. Melkisedek yapè nø Salem mvrìng koqkv́m pè nvng vhv́ng vtvng pè gvray ang shvrúngshú í yv̀ngì. Darì Abrahamí koqkv́mrì svng shvt bǿà yv́ng kèní vtv́ng ráì ke Melkisedek ngí vhǿm vtnà nø Abraham svng shvmánāòe. Salem koqkv́m Melkisedek ngí nø zidùng nvng bìntì lv́ng vtnà. Wepè nø vháng vtvng pè gvray ang shvrúngshú tiq pè í yv̀ngì. Angí Abraham svng shvmán dvgǿ ngò nø muqlàng nvng rvgaq angkàng pè vháng vtvng pè gvrayí Abraham svng nø èshøt ègv̀n pǿngraq dvzv́lò. Nà ngv̀nshà rì kaq nà wv̄l svng tvlēā bǿì pè vháng vtvng pè gvray nø èshøt ègv̀n laq pǿngdal a lòe. Wekvt Abrahamí shvngbe taqkèní 10 wv̄l tiq wv̄l ang svng zí yv̀ngà. Nv̀mlat Nv̀mpvng 14 tut 20 ciq. Dèni Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 13 ciq taq kàngpè Yesuí coqcv́nrì svng namaqí angmaq svng sheqámnøng le a lòe. Wekvt coqcv́nrìí vsvng yvdv́ngte shvngbe dvpvt v́mlv́m nø angmaqí zí mvngut nò we svng yv́ng lúnshìe. Gvrayò ang shing nvng ang shvwi nø kv́m we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt vchvk we dang svng zidùng nvng bìntì svng dvgǿaò nø túnnàlv́m coqcv́nrì svng tvleòe. Kàngpè Yesuí zidùng svng shvmánò nø gvzá shvluq dvzv́l we nø rvcv́ngcèrì nøt dvshá mvrà lv̀ngdø̀m v́m aqlv́m bóy dvgǿaò nø kàngpèò ang shing nvng ang shvwi nø gønshaq v́m aqlv́m mvdø̀ng í rvt nøngmaq shvngbe dvpvt tvle zí lúnshì høq te we shóngnøt svng dvtv̄n we íe. Zidùng nvng bìntì nø Gvrayò ang shing nvng ang shvwi vlíng v̄m we nø kv́mnøt tvrà dvng íe. Vkàngpè Yesu svng nv̄mv́mò yaq taq angí zidùng luò nø Gvray kaq oqà wa dangí vmøtnò nø yalòng nø namaq dvpvt dvshvng bǿngà we ngà góng íe. Namaqí ngà svng dvdvm rǿnlv́m rvtnø yadø èwànøng a lòe. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshòngkénøng wàng dvkv́mkà angshv́r tiq lòng ngàí namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng shùngì dø namaq gø tiq gǿ nø tiq gǿ nàshòngkénøng. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ nàshòngkénøng we yalòng taqkèní namaqí nø ngà coqcv́n èínøng we vsvng shvngbeí shá bǿòe a lòe. Yohan 13 tut 34 ciq. Shvngø̀mré vdòng taq namaq dèkv́mshìnøng dvgvp namaq dvhøqø gv̀ng vkang we èvlnøng we ngàí tv́ng bǿngà. Welòng nø dìngnàíe wàng ngà kv́me. Pàwálv́m wani namaq dvhøqø vdu vbúng dø dvjǿngshaq mvdò rvwíngshàìe. Èlv́nshìnøng yv́ngkèní namaq dvhø̀ taq gv̀ng vkang weni v́l vdu v̄m we íe. Wervtnø namaq tiqdø dèkv́mshìnøng nø èv́mnøng lòng nø vkàngpè dørø̀m v́mpà èv́mnøng we nø mèí dárì. 1 Korintu 11 tut 18 ciq kèní 20 taq wae. Vpǿ we pèmè vnvm chvng maq Gvrayò shànshér we kàgvp v́mpà v́mì rvtø̀ taq vdèdè shvdiq shvdøngshì vdue. Nøngmaq dvhøqø vdu vbúng dø dvjǿngshaq mvdò rvwìngshàìe. Yv́ngkèní nøngmaq dvhø̀ taq gv̀ng vkang dvzv́l we dang nø shvlá vtvng shànshér vtvng v́mpà v́m aqlv́m pv̀n nø pvlà í long we í rvt vyáshìlv́m wàí wàng dvshvt we mòngkà yayv́ng na lòe. Shvngbe kaq svng oqà.